Pagkasalitaan ni Julie nga napolwan, kasla, idi kalman laing. Idi kalman laing. Idi kalman laeng manunimi, tasang sangpet dagiti adu nga tagilako. Ready-made manunimi nga barong Tagalog. Adu pay dagiti simangpet nga trahe de Buda, manu. Dagiti pang formal nga arwaten ti lalaki ken babae. Dagiti tagilakok dito tiyandaan iti ilimi. Napayagin neto nga pwesto. Natawid ko pa lang neto nga pwesto manugnemi kadediya mami ken daddy. Ni mami di manugnemi kaditugtugot nak dito tiyandaan ket may imatangak no kasano ti isaserrek dagiti customer no kasano iti panakitransact ni mami kadagiti customer dagiti agorder dagiti agipadas kanda dumapay kunada nga kanyak dagiti customer oy nag-cute dati anak mo ano naga mo maiha Juliet po Juliet apo pati nagit Juliet nabindas kunahar kanyak ni mami anak isong itugtugot ka dito tiyandaan dito'y pwesto nga paggatangan ka dagiti pang formal nga arwaten ti babae ken lalaki takayat ko nga si kantot mangitultuloy dito nga pwesto natawid ko kada di lolang mo iso nga ita si kanto mati pang tawidak kay ito nga sawan mami sa anak ang graduate ti college graduate ka di college kahit ko nga si kanto ti makamo ito nga pwesto kahit nasawan, mabalimmuntot mga opisina, and then, no ting bakasyon, Sabado ken Domingo, sikat tuminto Lunes na sa gingana ti Biyernes, sumrek ka to opisina, no mga opisina kanto. And then, ti Sabado ken Domingo, sikat ti mang-manage ito Sige, mami, kayat ko anak, nga saan mo nga paserseraan. Kaya't nga sawan, tuloy-tuloy daw ito nga tinawidan. Hindi kaya, kaya man, mami. Iti padawid mo tumat ka na kiti anak mo. Kastan ito nga mapasamak, mami. Wen, kasta basta itong palam, ti Karim. Ikarim, nga di mo ipalubos nga maseraan dato nga pwesto. Hamo nga ipalubos nga hangag tultuloy dato nga pwesto nga umayan di kita agkasapulan ka di barong Tagalog, trahe di Buda, di kita dumapay pang formal nga arwaten, di kita lalaki ken babae. Manong nemi, ti adda idi ti panunod ko, baka saan? Baka pasublat kuntot sa bali, munuan niya. So, graduan akong elementarya, high school, kadidi agkarid sak manong nemi. Nang opisina, siyempre. Haging idi, tayo muna nga natay, dedi daddy, manong nemi. Sa simar nung nga natay, dedi mami. Na tinaudi nga bilin na, inulit na. Anak, Juliet, di pwesto iti tiyandaan, saan mo nga baybayan? Nga dahil ito matingkarik kang kuha naman, saan ko nga baybayan? Awanan di kitinagannak kada kami, manong nemi, talo kami nga kakabsat. Ni Manong June, nga inauna, nga isot imuna nga nakiasawa. Si marunumat manong nemi, si maruno ako na kuma, ngam saan? Tada ito ading ko timuno na, nga nakiasawa. Tsaka mo, nakaslag ba kaya taksan nga balasang? Ado da kita arim kanyang iti estudyante ak manong nemi kin ure di mga opisina. Adot mga arim kanya, ngem, awan ti kinayat ko kadakwada. Aging dimteng manong nemi ti lalaki nga magpitik ti puso.
Domingo idi manong nemi kadadak dito tiyandaan iti pwestok. Idi sumrek. Walinti kumita ti barong Tagalog. Mrs. Sorry, sir. Nagpela nga Mrs. No? Balasa nga pelain. Siyak ni Juliet. Siyak ni Jimmy. Nagraip, dagiti kulap mi manong naming kat nagpagkatiparan na. Sigurado ka nga mo asawon? Abay lang nga kadit at asawa na. Mano tomon. 31. Abay nga di kagasawa, di kastakat age mo. Oo, mati mga asawa ka niya. Napili ka siguro. Naamit. May bagay kang ka na ito nga pwestong. Napindas ka. Formal at pagbadbadom ta si kang arti modelo. Si ka Jimmy, si ka at asawa na, di ba? Wait. Daan ako at asawa. Sayang niya. Yung nga sayang. Sayang tanala daw ta nga nagamang mo. Sa dinong kami tayo mo, idi baruak pa eh. Si kaman ngamin ta sa anak inururay. Kinanagbat manong naming anak yung sakay. Manong nami no kaano pa yung nakarik na ako ni ti ayan. Ti pa yung matlang arod. Akas kini Jimmy manong nami nga daanan ti asawa. No 31 ko manong nami kit 33 na. Idi damo manong naming imay gimatang iti barong. Nakariknak idinti ayan. Nagsubliak tumanin. Kuna na. Itun ka, no? Itun masapul ko man nga dagatangik. Hanggang ito nga malipatan, Jimmy. Mas pay kanya, Juliet. Baka nagsubliak itong dandun asawam. Alright, di ba nagsublim? Sigurado ka. Basta nagsubli ka. Sige, nagsubliak to. Inururay ko agsubli manong nami ngem maulit-ulit nga marigreg ti bolong dagiti kalendaryo. Agtawan ako manong nami iti 35. Baliw patan nga tawan. Di madlag sublin ni Jimmy. Karina idi nga sublin to. No adamaning gatangin. Dagiti kakabsat ko manong nami numanen umaydak kapasyaren. Kunada to inaudi. Manang, agbagbagat ka man latama lasa ngayon. Nakapimpintas ka, nakasaysayang ka. Napimpinas ka pingam siya. Manong June, namako nang. Abamot ngamin. Ha, Juliet. Nagikat kan sa pen nga ng opisina. Ada din ng considerate mo, ti impatawid, di mami nga, pwesto di ta tiyandaan. Awamat ngamin, ti mampagtalakak, manong, nga mangbantay ti pwesto. Abi nga awan. Masukan-sukat. Sweetigan na kami. Ang damit, itad amin nga paglakwanda. Di nakikatak lang ito opisina. Tas siya kundi agpwesto, siya kundi mangbantay. Basit sa amin lang magaganan siya. At ado magaganan siya, ngem ti mas weldok manong. Nasaya no kasta. Umpatin ti putot ko. Talon ti anak ni Bunso. Sika, you're still virgin? Virgin pala, dagiti lips ko. Virgin amin manong. Ano namin ti, anong trason napi nga? Manong kit awamat kayat kung kadagiti agar-aram kanya. Idi, sa ita, awamat ti mayat ng mga aram kanya. Haya po, haya. Ngayon awang pulos na nagkrasam. Anda. Idi, agtawan ako ti 31. Na customer ko. Nagsubliak to ko na. Di man nagsubsubli.
Sa may sama saan ang ganawaya? Gabutad na nasawa na. Sa sinubit at nasawa na, supay pakariklam ti ayat. Di bang panunutan mi, kinibunso, kit asin nun mga sikaso ken ka, kit awamat anak mo. Kita nagurnungak at pang-sweldo to ti agbaling nga caregiver ko. Di mo hamo mapadasan ti ragsak ti addaan ti pamilya. Naragsak ang may didad dapat na papakin ni daddy ka ni mami. Walang magbamesakan. Sige lang ti mabati di family house. Awang pag sa katulong mo. Api ko mga katulong ko kayak magtrabaho ng sisiyag. Awang matinas ka nga maserbian. Ngayon mawang plano nga makiasawa. Manong adda. Ngayon asin nung arod. Kami nagpilpili na. No kung may di akit saan ang pilpili, kita agkobi nga pailangan, kit mabalin. Ngayon katagito yung arod itan. Awamat umay mga rin kanya. Inya nga upay ni Manong June, Manong Nemi. No ubing nim si ka, kayat mo? Sinungarot ko ma? Mabaling kasto tiramiden. Magkita ka kada kita'y estudyante ti high school nga saan da nga kabaylan ti basa ti college. Tas sikat imong pabasa kang kuana. Into makapaggraduar, kada trabaho na, takayon to tagasawa. Manong may, asin nung arti mayan. Ken, patsiyam to pang arudmet, nga isyakto kayat na. Ito manlapadan na nga, kataab na kayat na, siyak nga rod. O nung mga kita, 35 kon. After plus 4, no graduaren, college. Di po 39 ko. Santo pelag trabaho. Baka menoposak tong ganang kasar. Baka dinakto kayat. Mga arami takla, mga alaklat ti paggasgasto sa pagsaksakit ng tinakam ko. Kin sino kumor ti mayat. Sumabol ka nga daw. Isukit sa pulo ko. Sakit sa pulan da. Ma'am, tagdamag to. I-upload mo sa Facebook no sa sino iti high school student nga graduate ti high school nga awang pagbasa na iti college. At na nakasagana magpabasa ka na kayo, kontakin nyo lang dato nga number. Tad kung to dyan number mo. Wala ni Manong. Ama, mayat. Pamunto ta, yan pa social media. No, dan tumang tawag kang doag umayag presentar, hindi mayat. Mararamid mo. Bahala ka. Talaga nga di mo kayat eh. Agasawa di saan. Manong Nemi at dadigiti kong daway nga saan kong maikaskaso iti panagbakit ko. Gabuta ado digiti orders. Ado madigiti order ko sa Manila. Manong Nemi kadagiti pag-order sa Jai. Kito i-deliver damit nga ato di kita gundaway nga maibusanak iti stock. Ato di kita umay nga awan kita gurderek pa lang. Kung manong, naganar dati pwesto. Naganar dati impatawid di mami kaniya. Wari saan ako nga obisyon, hangkon nga yung trabaho pa itinadal ko. Dakailan dito yung Manong Nemi kat yan napupuutan. 41 kun Manong. Dandan sapin pa nagminupos ko kat may sakpe lang virgin. Nagkariman kami iti ni Jimmy ngagsublinto. Sweetik matday dyan nga Jimmy. Agiga Manong Nemi iti may sa nga malem adagun unit ka likodak. Tanakalikodak iti ruangan ti pwestok dadararamide. Juliet? Juliet? Jimmy? Yeah. Ingkarik idi kang subliak to.
So nga daak dito yan. Apita lang. Taapay da asawa mo. Ahon pa'y. Ngam ti kahit ko sawen api yung inurin mo pa lang mati. Mano nga tawen, 10 years. Magkamin team. Katangin ko nga. Masara ka dito pwesto. Tugaw ka. At katangin? Kasi di ka naman laing. No anat lang am ididamo ka mama mo. Kasto pilat tatlangan. 10 years. Tinapalabasan ngam kasla. Hampay nagbalbali ti pintas mo. Talay pagbagham. Nagsubliak. Tapno tong balik ti karik. Apay, anat ingkarim. Ngay ti pa nagsublim anak. Nawayakon. Ganyan ti kain mo sawin. May sako ng balo. Nasuro ka na makatawan. Kasta. Amom, inipid mo sa itasawak nga may sakon nga balo. Dagos ka na lagip ni Juliet. Kahit nantong ata, nibagak nga isundot may kaduwang asawak. Kinun ko na itinakim ko. Inuray ko lang ang makatawan ti asawak. Nga nakapag kuha naidisukon ti mantok. Iso nga tuya kita. Juliet. Apa nga siyak? Sino ko mga ron? Tepadam nga balo ah. Apay jak ka di mawalin ti agayat saan nga balo. I love you, Juliet. Nikit ni. Ti magdar kit umasadag kanyak. Uy. Ang darami na. Naglagay pa mga ada dito pwesto. Ado da kiti kaabay nga ako pwesto. Ore anyaman ti makita da. Basta sitgang ka. Kanakupan ka. Agkikisa ka. Sige, agkikis ka. Alam, Jimmy, no. Juliet, hindi ko mapilain. Damot nga nagamamungin bagak kang katay love you. Yamang pelat gundaway ko hindi kaputam. Si bibiyag mo palang tasawag. San kong indaw dawat nga matay tasawag? Ngam kit di, indaw dawat ko. Nga maadantan tumit langit di gudaway. Kasla ita, ti damo ta, apa nagamam mo. Kasla di kalmalayang napasamak. Nga di mayag dito'y, kit gimata kit namamu ka. I love you, Juliet. Uy, sa mga... Dito ti first kiss mo. Si kapay laing tinangag ka rin kinibibig ko, Chibi. Nga nabayag kong hinararapap. Within 10 years, ginururay ka. Nararapapay ka gasto ti mapasama. Kahit ko nga maulit. Nga maulit-ulit. Kahit mo. Isaramon ti pwesto. Tintan. Pananta. Intag dinner date. Celebraran na rin ito ka pa nagkinawatan di ka di pusta. Ito nagkinawatan ka din. I love you. Jimmy. I love you too. Di mo laan mo. Inururay ka. Nag-dinner date ka nga rod, manong name kini Jimmy. Nag-order iti arak. Uminom ta.
Agin inom ka? Hmm. No da okasyon. Gabot ada okasyon ta. So nag-order ti arak. Champagne. Kargak ti dua baso. Dito ti para ken ka. Dito ti para kanya. Cheers! Manong nemi imminum kami nga duwa. Kalpasan dayta, adan ti order bi nga makan, nangan kami, manong nemi, papanan ta kalpasan na. Nagawit ako na. Sino kaduam dya balayo? Nagmamesa. Really? When? Di sadya ta nga ron. Imbes nga tag hotel. Di talangin. Malibreta. Kahit mo sa awen, andan mapasamak ka na ta. Uwan, di ka di magagaran. Manutawon mo, 41. O, danda ka ni kaagmin na pusen. Iso nga pututang ka ti 5. Oo, 5. Manong name kas lady kalman laeng ngay nararap haam ko kalpasan de di pa nag-amumi kini Jimmy. Nagsubli ko ma, ket agin narakop kami, agin nagek kami. Awan ko ma, iti makaipawil, nawayan to kuman, ket napasama. Dito'y balay, manong name pinat home kanak, nagagdigos. Si mublatbat nga nagdigos, ta pinabuludak ti tuwalya. Kalpasan naman ang nemi ito yung nagtikwartok. Ito yung simbrek. Dito ay manong nemi nga nariknak. No kasano iti makuna nga makiya lin na ilo. Nabutak lain ng manong nemi nga agpadpada kami nga kaslak ipas ngay kini Jimmy. Nagwapo na bisked ti pamagi ni Jimmy mapnekak manong nemi nga arakupek isuna ken arakupen. Dinigos na manong naming kadagitag kakabara ang agek na dumapaset ti bagi. Kada kinibibig ko, iti tenged ko, iti poon ti barukong ko, iti mismo manong naming naman sanas. Oh, Jimmy, Jimmy, virgin na kiti bantay mo. Virgin amin. Dito yung arat baba. Yung pababa na iti ulo naman nun ni panam. Amok na tan naman nun ni baglagi din talaga nga dinalusak nga sinabunan ng gusto man nun ni ken pasaray ahitak sudga po na nga narasay laing manong iti inasak-asak na nga kalidaan aging gana sarakan na bugtong nga perlas ket kinikinita naman tan. Jimmy. Jimmy. Sa nakit ikot kutukot tidila na manong nemi iti ruangan ti kuweba. Magigiyat, Jimmy. Yung nagpintas apa nakakiki. Serge mon Jimmy tapno rumwarin aglaylayat nga rumwara it ngarik nakaragsak kinuna. Un manong 41 years old ko. Idi tamausatan ti ruangan ti kuweba. Nalaing ni Jimmy manong nemi gabot ako na nga I can manage. Nasaktanak man manong nemi nga pagapaman laing. Idi rumrung suoden manong nemi ti armas na nagmayat. Nakamaymayat. Jimmy, no kumaidi pa hilaeng 10 years ago. At do ko man panawen, pa nagragsakta. Ita ti umno nga panawen. Hampay nga nalaro ti amin, Juliet. Ita tanawaya ka, ken nawayaak. Nawayata nga agpadpad. Juliet, nakaimimas ka. Jimmy, nakalalaing ka mapanak man ng Jimmy. Halos manong nemi basit lang titurog mi kaday di nga rabi. Talaga yung gusto ti kunada manong nan. Gabutan na ladawak manong nemi nga simrek
iti sa linong ni rugso ni ayat, nila ilo ni ayat. Kasla kayat ko ti agabrot ba nung name. Iso nga, alag nga alag. Namuan, di kakapsat ko manong naming Adan, boyfriend ko. Imay damis mo dito'y balay, manong naming kat na danon damis mo dito'y ni Jimmy. May isa ka nga balo. Wen, munot anak mo. Aksyon, inaw na ka data. Imbaga na titawin na. Ininaw na kam siya. Kuna ni Manong June, Manong Nemi. Tali mga tawin ti bait mo. Ano di panggip mo itikabsat ko? Asaway ka suna. Hang balik ang panggil, unulaped di kita anak mo. Awan ti maramid da. Gabutan mo da ka sa pulak. Nabibitas ko man, umaluko mo yun, ha? Diyam amok to isuna ni Juliet kadakwada. Kahit no, anantut ko na da. No, open na rin da, likad na siya. Ngayon no saan, awan ti sabali nga masurot no sanga siya. Kasanong nga pa nagdenayo? Kadenayo di kita anak mo? Mabangkulot na sarsarong karan da. Darakal naman din. Dito'y kami nga ginahid. Naipalubos sila hindi. Kung natasin no kumardag na dito'y. Hambag nga rin mabalik ang panawan ni Juliet. Sige, planuhan nyo nga rin pa nag-asawa yun. Nabarbareng nagkaanak pa ita, kabisat mi. Uy, pututak tila, talo. Nag-anghel dila manon nemi ni Jimmy kapot tatalo. Nakatalo idin manong nemi idi mangrugin nagmenupusak. Maglagin nito nagmenupusak iti 48 nga taon ko. So nga nakatalo ak man. Damok idin manong nemi ka talagang tutuloy yun nga makatak abalasan nga sa anak ng pamilya. Ibaglakid din manong. Takas lady kalman lang di pa nagamamu mi kini Jimmy. Nga nagamamu kami after 10 years isot pa nagsublina. Balo isunan. Kita kay ayat kanyak akasmat iti panagayat ko kinkuana. Awanan ti sa pulag pahay iti relasyon mi manon name iti nagbaling man nakaawat ka ni singpet ti asawak. Di pulos tumalyaw iti sabali nga babae. Tanya palat kayat na kanyak. Iti 48 nga tawin ko manon name may istimar ko matibagi. Iti kiti anak ko no kwa ayabak ida umay das jay pwesto babantayan tak dati akin tenga manon name nga ni Kati. Anak Mami, kahit ko nga ipatawid to, ken ka, dito nga, gown shop. Kahit yung asawin, balinak naman na kada kayo. O naggraduar ka naman sa college, kaya nagtrabaho ka, ti Sabado ken Domingo, dito ka nga pwesto. Nadalagi di mangipatal ka manibudlo na sa ganit ti Biyernes. Kastahan ti ko na di lulam. Sige, mami. Di kayat ko, anak. Kahit saan nga mapukaw dito ng pwesto. Nagan, di lulak. Dito nagan pwesto. Carmenas gown shop. Sige, mami. Palubos ti hapo. May patawid mo ito kanyak dito ng pwesto. Ikarik, saan kunto ka bye-bye? Nga maging kakanig ito yung manong name ket si bibiyagak matpala nga dayo pa ito nagtaing ko manong name. Kaya, ore nga tanog senior citizen akton, siyempre, napigsakto pa laing nga mangbantay ito yung pwesto. Naging gangandaak, kan saan nagkabaw, nagnaman bedridden, dito yaklata, Carmen's Gown Shop, uno Carmela's Gown Shop. At nagkasta, kahit ure ko pa nagdakil ni Kati, kaya isuntumit lang ti pangdadak bilang tasang kuntun nga kaya. Kas para katungpal, pagtitinawidan, manong name. Dito nga rod, di pagkasarita, manong, thank you, itilaing mo nga nanyabasa kit sabi ko ma,
Tadamat na batik ka adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagitipadak nga nagbuya, more power to your program. Tuyagyaman, Juliet. Thank you, Juliet.